Хьаьж даран болх боккха болх бу. Ткъа къайле хӀун ю цуьнан? Дера ю иза АллахӀ цхьаъ варан тӀехь хилар. Адаман дага а ца баьхкина болу аьттонаш, дика хӀуманаш гучудолу хьаьж дарехь. Ткъа хӀара уммат чӀогӀа кайолуш ду, шен аьттонаш пайда а ца оьцуш Ӏадбитар тӀехь. Уггаре боккха аьтто хьаьж дар бу. АллахӀа ма-аллара, царна гайтархьама цуьнан пайданаш. Масане адам ду шегахь цхьа ампал йолуш, хьаьж дечу хенахь АллахӀа цунна цхьа агӀо дагатесна. Масане адам ду маршалле сатесна, хьаьж дарехь маршалла карийна. Масане адам ду йохка-эцарехь хӀун лелор яра ца хууш, хьаьж дан веанчохь и карийна. Масане адам ду шена дукхавезарг я шен доттагӀа лехна, хьаьж дан веача шен доттагӀа, дукхавезарг карийна. Масане ву гергара стаг лоьхуш, хьаьж дан веача иза карийна. Масане адам ду шена тӀехь даккхий къинош долуш, хьаьж дар бахьана долуш гечдина. Цундела аьлла АллахӀа: пайданаш. Хьаьж до хан тамашийна ю. Цу хан чохь бусулба нах дуьненан йиъе маьӀӀера цхьана меттехь вовшахкхета, вайга вовшийн ницкъ чӀагӀбайтархьама, вай вовшех дукха дезар совдалийтархьама, вай вовшех гӀо дар совдалийтархьама, вай вовшех гӀорта волуш хилийтархьама, вай вешан юкъара ампалш вовшех кхетарца, вовшех гӀо дарца, вовшех дукха дезарца дӀаяхийтархьама. Муьлхха а дикане кхачархьама бусулба нехан бекъабалар зе дуй хаийтархьама. Вай цхьана маслахьате кхачархьама декъаделлехь, вайна хаа деза, уггаре доккха маслахьат вай декъа ца далар дуйла. Амма Ӏовжаме дерг, вай сингаттаме деш дерг, иза ду бусулба нахана шайн дахаран некъ буьллуш цхьа нах хилар. Муьлш бу уьш? Церан мостагӀий бу. Мила ву бусулба нахана дахаран некъ гойтуш? Бусулба нехан мостагӀий ма бу. Ткъа цунах хуьлург хӀун ду? Дера ду тахана вай уммат дехаш долу хьал. Бусулба наха шайн дахаран некъ шаьш хӀоттош белхьара, иза хир ма дацара. Амма вай некъ вай мостагӀаша буьллуш бу.